Déwa ba magejreng, nyi ngudiang sing magejreng? Ngudiang cang magejreng? Jreng, ulung nak nyi tawang nyi. Oh, makesiab. Ulian jegég kan makesiab. Penabuh magejreng. Cang magejreng. Nyi ulung nawang nyi. Oh, pang nyak satu persatu apa saja? Pang nyak bersatu kéto nawang nyi. Ulang. Sayang, ulang ya. Rai. Ya. Bersiap. Ya. Ulung cang, ulung. Maksudnya kéngkén? Katanya ulung saja. Saya sudah ulung, makeneh saya ulung. Cang ba magejreng, nyi léklék, nyi mara, misi nyapu ka kéto ci léak, iboy. Siapa bilang tahu itu ada tain saja? Kan nanti saya ketiduran. Ah, tidak ketahuan. Tidak ketahuan. Ici nyi ngatur ayah né? Di Pura Dalam, masa supermarket? Pura Dalam apa? Pura Dalam Kasihan nih lo. Prawadan kan bungut nyi. Sing dadi lo kéto, Rai. Kan kamu bilang pura di Ija nyi ngatur ayah né? Pura Dalam. Di Pura Dalam Pedukuhan. Ih, ben mani. Apa né ngelah? Serongga. Eh, niki banjar napi, sayang? Banjar Rangkan. Habis. Nggak boleh lah gitu magek di depan umum kalau orang banyak anak-anak, tahu nggak? Wah, ya sayangnya, niki banjar napi, sayang? Ya, kan dingeh Banjar Kasihan. Nyén ngorang babi to? Eh, Kintamani, Kintamani léak, iba. Kelawan poloné, Gus. Sira niki madué enceh, eh, I Kipli nénék anak. Nggak boleh lo gitu, sayang, mamogék. Nanti, eh. Maksudnya gimana? Tidak boleh begitu sama mogék. Awak bencong. Oh. Apa orangnya? Eh, ajum gak nyi prawadan, gak bungutnya panak I Losok nyi, jangan main panci, eh, léak, iba. Orang gitu. Kok boleh lah depan umum nyetang cang? Habis. Tidak boleh menyambat-nyambat orang tua. Durmaka. Durhaka. Nggak boleh lo gitu. Om Swastiastu, titiang mantan Bupati Karangasem, Bapak Gerdang, punapi gatra? Nggih, kena rahayu nggih. Nggih, dumugi amor ring acintya nggih. Hei! Sing dadi ngorang kéto nak lingsir. Ampura tuh, Gung Aji, maksud tiang panjang umur kénten nggih atuh nggih. Nggih. Nggih, rahajeng atuh, rahayu nggih, kena nggih. Nggih, astungkara becik nak atuh, kleneng ngenah. Kleneng. Terus sing kleneng adané. Apa? Tika kocok. Beli klepon jela lima. Hah? Beli klepon ke Bongkaso. Di Jawa dong. Ada artiné. Oh, lelampah adan. Ah. Beli kaman. Beli kaman jela lima, beli klepon ke Bongkaso. Artiné. Tiang demen dadi pragina, penontonnya luar biasa, nunas tepuk tangan semeton titiang sareng sami. Ija ngalih. Ija ngalih. Sing luar biasa teka. Iya, demen natin cang atur ayah di kesian, Rai. Manpis. Orang benar-benar dong bobok dadi jelema. Ciné tunas. Cang nak sing Tuhan Yang Maha Esa mengatakan, apakah itu sebenarnya? Tunjukkanlah. Apa? Siap. Nyi mapeta sing bisa léak nyi, pangot nyi. Siapa bilang? Suryana sing kok Surya. Sing. Né mara jajak moné nyuriang. Tengo gumi mali ngurang cang casi kéngkén, yang penting cang manpis. Nyi prawadan. Rai. Ya. Lanjut. Lanjut. Iring masalah. Oke. Daya ngane lemah temal. Ngasoran. Lemu angsa makambahan. Samiané. Ini udah. Oh, kan mapitah. Yén budget sama pitah nyi, mapitah nak nyi lek nyi mapitah ditu jenang nyi. Pertama mapitah ngléténg naé. Pada nyi motor ngléténg jenang nyi. Ija laku jit canga. Ah. Asal mengengsok ke kanan, eh, ke kiri, ke kanan, ke kiri nyi milu. Oh, dua teng jit. Aw. Dua teng ya. Ayo. Nga. Ija nyi man kéto. Éngkén jit yang ah. Oh, kéto. Aduh, sing jit yang kéto, Rai. Coba marah kéto. Ayo, penabuh. Nga. Boleh. Adi nyelep kemo mai milu, coba nyelep kemo. Éngkén jit yang busan. Ija nyi melajah goyang kéto. Kéngkén nang cang nak jujur cang sing bisa. Nah, nak terpaksa cang dadi désa rai ulian cang sing lapis. Coba cang, ondén dadi mantri manis, ondén dadi lawak cang, kéngkén cang bisa. Kalau tengal cang. Berarti nyi sadar diri, oh. Ya, kesadaran itu banyak hal. Maksudnya? Hal-hal yang sadar, sadarlah di dirimu. Ah, ayo, Rai. Isété. Ngembang rejasa. Ngledek. Ama dadi dadi. Buat kak kiri. Kanan. Kiri. Kiri. Cat kiri ya. Kiri. Kanan. Kanan. Cak cekuk dong bonginya. Ini nak bencong saka gong lawan cang. Cak benar-benar cang jale kayak ini. Eh, beli pangot. Dong orang kéto. Acara bén mani jak bén puan, bén telun batal. Hah? Adi kéto. Ayo lanjut, bén mani. Nya. Ah, misi pantang pok gen. Jaruh, jaruh, jaruh. Apa orang nyi? Tuh, saka gong. Sing, sing saka gong. Udah saka gong nak pelih nyi. Tuh, né mara tuh, apa orang nyi da ja cang. Saka gong kan lawan nyi. Berarti nyi sing demen jak cang acara bén mani, bén puan, bén telun batal nah. Adi kéto. Iya kan sing demen jak cang. Sing kéto mara nak cang can kemurahan sangat saya. Kedak bahasa kan kemurahan. Kemarahan. Oh. Begitu? Sekarang saya menyadarkan Gadari. Nah, batal nah. Ah, ya, kéné, apa adané? Ni kan nganggé si cang lagi. Bayah bin mani. Oh, nah utang bayah tapi jobé batal kanggoang nah. Ah, nah da ya bayah, oh. Oh, utangné lunas. Lunas. Ngigel payu. Nah, makasih nggih. Lemo blok gajung. Burung celepuk makan kedondong, meli kawat kebelah batu. Artiné. Hau, hau, hau. Li, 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 li. Apa to, Rai? Oh, ha, ho, ha, ho. Bungut nyé. Ada artiné tawangi. Burung celepuk makan kedondong, meli kawat kebelah batu. Artiné. Tepuk tangannya dong buat penabuh. Luar biasa. Alah. Cingak nyi penonton nah. Ijong alih. Alah, pang bisa nak nyi kéto mapantun pang marti tawangi. Halo. Halo, halo bungut nyé. Petang lah bungut nyé. Burung belatuk makan kedondong. Kebelah batu meli kawat. Artiné? Suka. Ah. Nyi gén bisa kéto, nak pang marti tawangi. Ka peken Abian Pasih meli ketan. Bian Pasih. Konén. Pasih, oh. Ka peken Abian Pasih meli ketan. Ka peken Gianyar meli ragi. Géné ada pawak. Ada artiné liak. Oh, ada artiné koné. Apa artiné? Hah? Ija peken Abian Basé jani Gung Aji? Itu mantri pasar takon. Ija mantri pasar to. Lu, lu, lu. Wéh. Itu jelema, jangan dikok lagi. Gung Aji. Sepan kan bapak ini kedom pak eh. Oh, Rai, nak kedom kan bapak ah. Cak ya kata abung cak apa? Nyil buang betul. Mana ada buang orang bapaknya lo di sana gitu, masa cang perempuan. Aduh, maaf. Bapak ada nama kami jajan nih nah. Orang lah ada aja anu lah. Cekok kan bongi. Biasa, biasa nggih boda di jelema. Man gimana? Men nak wani ya wani, luo luo. Jadi kan dadi nak luh bencong. Jalan kan serba gitu. Nyi perwada ge bungut nyi. Dia cang patuh aja nyi nah. Tuh, bukan corona, cang engken. Apa bilang? Ah, kadang cang ke Bangkok, ke Thailand. Ah, kene ba jelema sing bisa maca Instagram. Saya punya Instagram. Coba. Instagram to nyi, cang kan ba update status waktu cang ke Thailand to jeneng nyi kene ba nyi deso kan. Apa? Ah. Apa mepluk putus? Apa? Update status. Apa adané gitu? Story. Oh, love story. Story, story. Benar-benar. You know story. Wih, tumplek kamu. Begitu? Pas cang operasi itu kan cang secara langsung di Thailand. Ah, operasi ke Thailand? Ah, iyalah. Kan cara nyi. Thailand to apan Sakah, eh. Cang nawang ka di Sakah lewat ke Sakah paling bacang. Eh, pangot. Pegawai bank nyi ngoto. Bank apa? Bangsat nyi di lemo. Eh, wah pegawai apa? Dekorasi wah. Apa to? Megaé. Ih, masa cang orang nyi pegawai dekorasi, cang, aduh. Pedicure manicure cang urusan rai. Apalagi nih gel-gel cang eh. Coba lima nih gel-gel nyi deng. Apa dan gel-gel? Nail gel nyi je lampu. Ngalik coba ah. Apa nih rai? Oke. Doling jo mau munyi mai. Sasengke. Rai. Apa? Cang paling. Apa paling? Cang telapak nih, cang tunun nih. Oh, yang cari cang tunun. Telapak. Sing tawang ida ke telapak tunun. Aing menurut nyi cén. Sing tawang. Kan nyi ngaba coba nah menurut nyi cén telapak nih. Sing tawang. Aéng. Sing tawang telapak tundun. Aéng. Cang abo ké sing tawang kakian kadén telapak tundun. Mamunyin kulkul plung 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 plung. Aduh Rai, batis nyi nyak batis cang tolih Rai. Mau kaos. Kulit tuh kulit. Eh, batis apa umin suweg né Rai? Batis nyi panas dalam, kuang adem sari. Apa tuh, eh? Coba panas dalam, pépé cang batis nyi to. Pépé tuh? Pecah pinggir. Eh, biar kok kéné batis cang dijo, jak cang kedék yang incer-incer. Maksudnya? Pidan batis cang nak putih. Menjani udah kéto warnana. Saya bocah mandos ngamin kulit cang. Sing ada unduk, ah? Mandos ngamin jenengnya. Aja pidan. Oh, cang berpikir jago saji ini baju selam né nyi. Apa di kenahnya? Swastiastu Gus Haji. Kari inget sareng tiang ya. Uguk bungut Gus Haji. Sing bungut iki bungutné uguk pang nyak majalan. Niki tega sekali Rai. Mak boleh lah gitu cingak nak ah. Sinampura tiang Gus Haji nggih. Eh, boleh nak. Sing pilih ni Gus Haji tu baju selam nyi. Adi kéto. Kulit ni abu-abu metalik not nyi. Eh, itu kan naman menyelesaikan masalah. Maksudnya? Yang selam kulitnya baju selam apa yang putih artinya palas. Nah, sing sing Sang Rama Dewa tuh. Maksudnya? Ngaba panah. Cén. Oh, ini tulis ada. Sak mana? Ini orang panah. Sing nawangi gebag tuh. Apa gebag dong masih ada? Tapi ada nih Gus Haji. Apa batu ang? Cang sing nyak pok-pok kemo du nyoh cang jak tukang kendang jak dua tu cara pemain MCTV tu nyi. Apa ada gitu? Isobo jadi jarwo. Aduh cang orang ni, aduh maaf. Eh cang yang kéto-kéto cang nyoh tau cang sing nyak betalak tiga jadi kéto-kéto. Masa? Imara ungkap kenapa ada pirat nak nyi? Bah, bungut nyi. Bawa ke syok Bapak Gus. Asong, asong, asong. Ah, ah, ah. Ah, jero mangku, tiang letak. Nyi ngelebihan. Oh, adek, masa mau kayak digituin lu sayang? Ah. Orang jatuh gimana? Enggak lah sayangnya. Santai sayang, mogek jelema lo sayang. Sayang dari mana sayang? Saya patuh masih kangen. Au, sing bani. Tuh, Aji. SMK ijo dah, Ji. Eh, Ji, SMK dia nak kéto bajuné, Ji. Pasti Ji di sangging masuk, oh. Kelas kuda, Ji? Coba nih di sangging udah memperkosa. Gak boleh lu gitu, Rai. Ya sayangnya, sayang dari mana sayang? Ah? Tak bacunguh lep dua orangnya sayang. Oh, Ji. Melaib murid SMK no, Ji. Nah, pasti bolos beli itu nah. Dah nak ketiang nah. Eh, Gus Toto no. Eh, murid SMK pasti tuh ka SMK oh. Kudu umur SMK nah. Tanya dia sebenarnya. Dah nak ketiang kemaluan atau? Nggak boleh gitu, Rai. Ya sayangnya. Niki semeton dari mana? Dari dulu. Hah? Betawang dari rumah empat kae? Oh, boleh lo, mogek lo nanya baik-baik, nggak boleh lo gitu, nanti dimarahin sama itu, sama metode ini mogek, itu metode ya. Po cang orang cang nengin. Cang nampi beres, cang nak metode, nak iwo, nak cicing, cang gak usah sing engké. Sing dadi gitu, nak ujan lan benyi, eh. Luwung nih kéné. Engkén. Ngalih nak ujan. Ah. Oh, bo mabalih Gus, bo, ya Gus mabalih, yang penting tiang manonor. Ah? Engkén maksud Gus, eh? Ah? Ah? Engkén maksud Gus, eh? Biman tiang Gusnya nah. Ah, pura-pura meci ape, dasar kamu laki-laki playboy. Tawang tuh balik ape ini apa sih ya? Apa? Film bokep Gus. Di pura lah motor raya.